Tío, ¿qué le pasa a esto, tío? Pues este más bonecillo parece, ¿eh? No sé, pero este... No, pues... Estaba enrocado, no sé qué pasa ahí, pero es más bonecillo, ¿eh? Es más bonecillo, ¿eh? Me saca hilo y todo, ¿eh? ¡Qué buen sargo! ¡Qué buen sargo, sí, señor! Esto sí. Estos sargos sí me gustan a mí. Estos sargos sí me gustan a mí. Míralo. Aquí está, señores. Buen pan de letón. No me lo esperaba hoy, la verdad.